Авсентий Егорович Мординов Саха сиригэр наука сайдарыгар олук охсубут, кадрдары бэлэмнээбит сахалартан аан бастакынан учуонай степеннээх философ аатын ылары ситиспит ытык киһи. Онон дьоллоох дьон кини билиититтэн сомсубута эбиппит диэн Тааттатааҕы лицей учуутала Василиса Бурнашова кэпсиир. Оҕолор иһи Таатта сирин устун хаамаҕыт ээ, Таатта уутун иһэҕит, онон иһи дьоллооххут, онтугутун үйэҕит тухары өйдүү сылдьыаххыт диэтэ. Дьон Авсентий Егорович Мординовка үөрэммитим уонна кинилэр тылларын-өстөрүн истибитим мин олохпор хаамай үчүгэй дьоллоох кэмнэрим дии саныыбын. Авсентий Егорович ханна да сырыттар ханнык баҕарар түгэҥҥэ сахатын норуотун кини кэскилин туһунан саныыра. Саха тыла күн таҥарам, сүгүрүйэр аанньалым диэн санаанан салайтаран үлэлээбитэ, хамсаабыта. Биһиги сахалар аан дойду омуктарын кытта тэҥҥэ сылдьабыт, тылбыт баар, култуурабыт баар, ырыабыт-тойукпут, олоҥхобут баар, хомуспут баар. Онон биһиги эмиэ туспа сирэйдээх, туспа култууралаах дьоммут, омукпут диибит. Ол тыл суолтата онно сытар. Авсентий Егорович килбиэннээх үлэтин сырдык аатын төрөөбүт түөлбэтигэр Тааттатааҕы лицей чиэстээхтик сүгэр. Маны сэргэ кини аатынан уулуссалар Ытык Күөлгэ, Харбалаахха бааллар. Орто Амма нэһилиэгэр бырааттыы Мординовтар түмэллэрэ улуус бүттүүнүн киэн туттуута. Кэскиллээх норуот кэрэхсэбиллээх дьонун кэриэстиир диэн этииттэн суолталаан, биһи биир дойдулаахпыт Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Федорович Львов музей тэрийбитэ. Туох баар бу Мординовтар үлэлээбит үлэлэрэ, айымньылара, туттубут маллара барыта фондаҕа баар. Ханнык да түгэҥҥэ киһи киһи бодотун ыһыктыа суохтаах, онно буолар эр санаа модун күүс диэн Авсентий Егорович бэлиэтиирэ. Онон саха норуотун төһүү күүһэ, өйөнөр модьу тиитэ Авсентий Егорович аатын үйэтитэргэ бука бары күүспүтүн, кыахпытын түмүөҕүн, улууспут сайдыытын, кэскилин торумнуоҕун. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.